fi ydi o'r dyfodol, tra dwi yn golygu yr fideo yma, o'n i'n meddwl swn i'n deud yn gyflym. Os ydych chi ddim wedi'n barod, cofiwch tanysgrifio i'r sianel, hoffi'r fideo, rhannu'r fideo, gadael eich sylwadau a troi yr notification bell ymlaen. Felly mwynhewch gweddill y fideo. Hi pawb! Gobeithio bod chi'n iawn, croeso yn ôl i'r sianel. So heddiw yma, oherwydd bod hi yn ferwedig o boeth yma ym Mhrydain, dwi yn mynd i fod yn adolygu SPFs ar gyfer y Gwyneb. So, mae mor bwysig bod ni yn gofalu am y croen, bod ni ddim yn llosgi, ac dwi'n mynd gwybod amdano chi, ond Mae meddwl am roi sunscreen ar gwyneb fi, jyst yn dychryn fi. Mae gennym fi groen sensitif fel mai, a diolch yn cymryd llawer i fi dorri allan. So, dwi'n dieddol o osgoi rhoi Eli Hael ar gwyneb fi. Ond heddi yma, mae Label 10 wedi penderfynu ar 3 SPF sydd wedi cael eu greu yn arbennig ar gyfer y gwyneb. A dwi wedi bod yn trio nhw. Digwydd bod nes i fynd i Llundain, dechrau'r wsos, ac o'n i yna am drithiau. So am yr 3 diwrnod, nes i defnyddio un o'r SPFs. Hefyd, just yn quick, dwi yn sori bod fi tu allan. Di'r backdrop yma, diom yn wych, so dwi yn ymddiheir am hynny. Mae just mor boeth, fe tra i ddim ffilmio. Motorbike yn pasio, lorries yn pasio, adar yn canu, builders drws nesa. Ond ia, cariwch ymlaen i wylio a mwynhewch gweddill y fideo. Yr 3 SPF dwi wedi bod yn defnyddio ydy yr Simple Radiant Booster SPF 30. Mae hwn yn edrych fel yma. Wedyn, Bondi Sands Face SPF. Mae hwn yn Factor 50+. A wedyn yn Ola, The Ordinary Skincare. A mae hwn yn Mineral SPF Factor 30. So, fel o'n i'n deithio chi, mae roed Eli Hael ar gwyneb fi yn rhywbeth dwi byth yn neud, sydd yn drwg, so well gennau jyst aros yn y cysgod. Ond mae'r hael mor boeth, mae'n cael anodd osgoi fo ar y funud. So, na i gychwyn efo'r Bondi Sands oherwydd dyma'r un nes i ddefnyddio ar y dillun. Rhywbeth rili syml, ond mae'r packaging yn rili neis a ti'n cael llwyth o gynnyrch am dy arian, so mae hynny'n beth da. So mae o'n dod allan yn rili gwyn ac yn syth bynd ti'n kind of gallu deud bod o'n rili watery. Swn i ddim yn syni os ydy o'n water-based. Sydd yn wych. So fel ydych chi'n gweld, nes i roi dipyn ar yn llaw a mae o just yn toddi fewn i'r croen. Di o ddim yn teimlo'n drwchus, mae'n teimlo yn really, really hydrating, mae o gyd di mynd, a di o ddim yn gadael cast gwyn ar croen chi o gwbl. Mae just yn toddi fewn i'r croen. Ac yn gadael rhyw fath o glow neis. Di o ddim yn teimlo yn rhy oily. Mae o'n gadael glow really neis. So, yn syth bin, oedd y profiad yma yn lyflu. So mae'r ffaith bod o yn Factor 50 yn amazing hefyd. Ti'n gwybod bod ti'n protected. Mae'n dweud bod o'n fragrance free. Dwi yn cytuno efo hynny. Mae'na rhyw fath o arogl iddo fo, ond mae o reit neis. So dwi'n am y broblem. A pam nes i godi fyny ar y Mawrth, oedd gennau ddim breakout newydd. So o'n i yn tempted i defnyddio hwn am yr ail diwrnod, ond obviously o'n i methu. So ar y Mawrth nes i symud ymlaen i'r Ordinary Skincare Sunscreen. O ran cymhariaeth size, sna ddim llawer yn ddi. Ac hefyd o ran cymhariaeth adolygiad, maen nhw reit debyg. Yr unig beth swn i'n deud hefo yr cream yma ydy bod o'n dod allan efo tint gwahanol. So mae'r cream yma yn teimlo yn fwy trwchus. Eto, di o ddim yn rhy drwchus, na'i roed hwn ar y llaw arall, actually. Ond fel ydych chi'n gallu gweld, mae o lot fwy gwyn a mae o'n cymryd dipyn i chi rwbio fo fewn i'r croen lle oedd y llall yn toddi yn rili, rili neis. Rwan, di o ddim yn deud bod yna tint yn efo, ond os ydych chi'n gallu gweld hwnna, mae o bron fatha, mae o'n biws. Unwaith mae o'n blendio fewn, mae'r lliw yn diflannu. Ond just fatha, initially, mae o'n edrych reit piws. Dych chi ddim yn mynd i allu gweld y gwahaniaeth ar y camera. Ond, ia, mae yna rhyw undertone. So, wrach os dych chi'n chwilio am rhywbeth sydd yn edrych fwy fatha BB cream neu efo fymryn fwy o shimmer yn efo,
The Ordinary ydy'r un fysa chi yn licio, dwi'n meddwl. SPF 30, eto, mae hwnna'n rili uchel, ond mae hwn yn SPF 50. So, rhwng y ddau yma, dwi yn debygol o fynd yn ôl at y Bondi Sands, ond o'n i dal yn rili licio hwn. Yr unig beth sy'n ni ddweud ydy bod o'n fwy trwchus, mae yna tint twllach iddo fo, a mae o'n cymryd fwy i rhywbeth o fewn. Ac hefyd, swn i'n deud bod o'n teimlo yn drymach ar croen chi, ond, ac y peth pwysicau fi, ar y dimercher ar ôl defnyddio hwn, doedd gennau ddim breakout newydd, so mae hwnna yn masif plus i fi. Mae'r ordinary mae gynnu fi llwyth o cynnyrch croen nhw'n barod, a maen nhw'n gweithio'n ddau croen fi, so eto, os oes gennych chi croen fi sensitif, yn licio fwy o lliw yn eich eli hael, mae hwn yn mynd i fod yn berffaith i chi. So, yn ola, nes i drio yr Simple Radiance Booster SPF 30. Rwan, mae hwn yn berffaith, mae o'n tiny, yn really fatha compact, os ydych chi'n mynd i ffwrdd am chydig o ddyddiau, neu yn mynd ar wyliau neu rhywbeth, fysa hwn yn berffaith. Ac o'n i'n really, really edrych ymlaen i drio hwn, oherwydd, o'n i'n meddwl bod o'n mynd i fod fatha ddim dŵr, ond o'n i'n meddwl fysa fo reit refreshing, o'i gymharu efo roi fatha cream ymlaen, o'n i'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn fwy just yn fwy refreshing, ond yn anffodus, mae hwn fatha serum, mae o'n really oily, ac fel rhywun sydd hefo lot o olew yn naturiol, dwi ddim eisiau ychwanegu fwy o olew. Y ffordd mae'n gweithio ydy, ti'n rhoi 3 drop ar llaw ti, a ti jyst yn fatha dabio fo fewn i croen ti, ond yn syth ben, o'n i ddim yn licio fo, oedd o'n teimlo'n really, really oily, ac o'n i'n meddwl, o'n i ddim yn really mynd i licio hwn o gwbl. Gan ddweud hynny, mi nath o sychu fewn i croen fi'n really quick. Falle, os oes gennych chi croen sydd fymryn yn fwy sych, fysa hwn yn berffaith i chi. Ond actually, dwi yn gwrthdweud fy hun yn fama, dwi'n mynd licio roed olew ar gwyneb fi, dwi yn licio roed o ar gweddill corff fi. So, sa fi'n lyfio roed hwn ar sgwydda fi, ar breichau fi, ar coesau fi. So, fyddai yn defnyddio fo, dwi jyst ddim yn gwybod faint dwi'n licio fo ar gwyneb fi, os da chi'n dallu wedi feddwl. So, eto, mae hwn yn hollol ddibynnol ar pa fath o groen sy'n gynnych chi, pa be di preference chi. Ond i fi heddi yma, Bondi Sands sydd yn cael y wopr gyntaf. So wedyn fyswn i yn mynd efo'r ordinary skin care, a wedyn, just oherwydd yr teip o croen sy'n gyda fi, fyswn i yn mynd am yr Simple Radiance Protect and Glow Booster. Just oherwydd y fath o groen sydd gennau. Ond y peth really pwysig i gymryd o'r 3 cynnyrch yma ydy i rywun sydd yn diodde weithiau hefo croen drwg, nath yr un ohonyn nhw wneud i fi dorri allan, sydd yn masif, sydd yn really rhywbeth pwysig i fi. Dwi'n gwybod bod yna lot o rei eraill i drio ar y farchnad, ond am heddi yma, hein ydy'r 3 dwi wedi ddefnyddio. So ia, gobeithio bod chi wedi mwynhau, gobeithio bod hwn yn rhywbeth o help i chi. Oherwydd, fel o'n i'n deud, mae yna llwyth ar gael ar y farchnad. So mwynhewch yr hael, mwynhewch yr tywydd lyflu, byddwch yn ofalus, a na'i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta-bob!